Mae Kids and Museums wedi gofyn I ni greu hwn ar gyfer amgueddfeydd ac orielau cerdd, mwyn I chi gael gwybod sut mae ymweliad amgueddfa yn teimlo yn safbwynt ni. Fy enw yw Jack a dwi'n 15 oed. Hello, I'm Bethan and I'm 16 years old. And I'm Cameron a dwi'n 14 oed. Hi, I'm Leo, I'm 15 years old. Hello, fy enw yw Zach, dwi'n 15 oed. I'm Amelia and I'm 15 years old. Enw fi yw Bethany a dwi'n 14 oed. Hi, my name is Max and I'm 15 years old. Casey ydw I a dwi'n 15 oed. Hi, I'm Bronwyn and I'm 16 years old. Ala dwi a 15 blwydd oed. Every section we went to was like different sound effects. There should be a title saying the date of when all this or the connection. It's just a general thing about what's shown in it. So he doesn't really like tell you what's actually going on, it's just like a room with an old bar. This needs to stand out. It needs to be more right. You will get it to stand out, it's like this. You can see it straight away, it's just there. Not like It's right there. That is gold mine. It's nice to see him from a different perspective. Mae gan fynediad yr amgueddfa 3 llwybr. Do'n ni ddim yn gwybod ble I fynd. Mae'n bosibl fynd o gwmpas y tu allan heb sylweddoli fod mosaig mawr yn y canol, fyddai'n drenu. Mwyn wneud fe'n hawdd I ffeindio'ch ffordd, gallen nhw roi olion traed ar y llawr, gyda gwahanol liwiau ar gyfer wahanol llwybrau. Enghraifft, trefn gronolegol, fel bod chi ddim yn colli unrhyw beth neu fynd ar goll. Gallen nhw hefyd wneud arwyddion a chyfeiriadau yn gryriach ac yn fwy. Dwi'n hoffi y gysadiad oherwydd mae'n hawdd I gweld popeth. Ni'n teimlo bod y amgueddfa heb newid ers amser hir. Felly, ni'n awgrymu bod nhw'n newid rhan o'r amgueddfa yn aml gyda'r arddangosfeydd dros dro. Bydd hyn yn golygu bod ni eisiau dod yn ôl I weld y newidiadau a phethau newydd. Rydyn ni'n hoffi y ffaith fod arddangosfeydd yn newid yn aml. Mae hyn yn neisio bod amgueddfa ddim yn diflas, ac mae'n hefyd yn rhoi siawns I bobl dysgu mwy, a mae'n rhoi rheswm I bobl dod nôl mwy nag unwaith y blwyddyn. Roedden ni'n feddwl bod rhan fwyaf o'r amgueddfa yn rhy dywyll. Roedd yr oriau gelf yn llachar iawn i'w cymharu. Dwi'n deall pam fod y golau yn isel, ond byddwn ni'n well cael mwy o olau yn y deunydd darllen. Nid dim ond hen pobl sydd ddim yn gallu darllen, ond pobl ifanc hefyd, achos mae'n gallu rhoi straen ar y llygaid. Mae'ch coesau yn blino wrth gerdded y gwmpas. Felly, mae angen eistedd ac ymlacio. Gallen nhw gael ardal chill out o gwmpas teledu sy'n dangos ffilmiau hanesyddol. Byddwn ni gallu wneud mwy cyfforddus I bobl trwy darparu mwy o llefydd eistaf, fel cadeirau mwy cyfforddus, a newid y tymheredd I sut y tymheredd tu allan. Os yd gonest tu allan, neud o'n oer, os o'n oer tu allan, neud o'n gonest. Fel mannau, mae'r lliwiau'n drist ac yn diflas. Ni'n colli diddordeb a rithro heibio, yn colli gwybodaeth pwysig a diddorol. Mae labeli yn gallu wneud yr arteffactau yn mwy diddorol a gellir cysylltu'r lliwiau a'r labeli. Enghraifft da yw'r arddangosfa'r siartwyr, gyda cynllun pendant, lliwgar syml a ryngweithol.
Mae'r testyn mawr mewn rhai rannau o'r amgueddfa, a mae darnau eraill yn ddiflas a dydyn nhw ddim yn sefyll allan digon. Dylwn nhw cael ffontiau mwy ar y labeli. I wneud yr amgueddfa'n fwy diddorol, dylai fod mwy o sain achos mae gronda'n well na darllen. Byddwn ni'n teimlo'n fwy cysurus yn siarad. Gallai'r arddangosfeydd fod yn fwy bywiog ac yn fwy personol, tasai bobl yn gallu gwisgo i fyny i wneud o'n fwy cyffrous ac yn fwy realistig. Dwi'n meddwl byddai'n syniad da i'r staff wisgo i fyny mewn dillad fel cymeriadau neu pobl o'r cyfnodau yn yr arddangosfeydd i wneud profiad ar gyfer y bobl sy'n dod i'r amgueddfa. Bydden nhw'n cofio fo mwy, achos mae'n rhyw fath o weithgaredd, nid dim ond darllen pethau neu edrych ar luniau. Fy hoff beth yw'r pethau fel gwylio'r clipiau a darllen amdanyn nhw, oherwydd ti'n gallu gweld y pethau oedd yn mynd ymlaen yn y cyfnod. Dwi'n hoffi'r clipiau a gweld enghreifftiau o offer a gweld sut oeddwn ni'n cael eu defnyddio. Byddwn ni'n hoffi gweld pethau fel dyddiaduron i weld am eu teimladau ac i weld oeddwn nhw'n meddwl yr un ffordd â ni, a pethau fel y dillad a pa mor gwahanol oeddwn nhw i'r dillad rydyn ni'n gwisgo. Ni'n credu byddai wir o les i gael pethau mwy rhyngweithiol a chwaraeus i'w wneud. Pethau i'w dalu cyffwrdd. Ni eisiau defnyddio ein 5 synwyr. Cyffwrdd, blasu, gweld, clywed ac arogli. Gallwch chi gael bwtwm i wasgu sy'n adrodd hanes y cynnwys gyda synnau sefydlu'r olygfa. Ni'n meddwl byddai stafell gemau yn syniad da, achos byddai'n dangos yr holl welliannau o hen dechnoleg i dechnoleg fodern. Mae amgueddfa yn rhwygweithio iawn. Mae'n llawer pethau fel gemau chwarae, ffilmau gwylio a pethau i gweld a darllen. Baswn yn gwella amgueddfa trwy cael mwy o pethau i gweld a llawer pethau i darllen. Mae bwysig bod y Cymraeg a Saesneg yn dweud yr un pethau eu bod safon yn gyfieithu dda yn y ddwy iaith. Dwi byth yn clywed am unrhyw beth sy'n digwydd yn yr amgueddfa. Felly, dylen nhw hysbysebu mewn llefydd lle byddai pobl yn eu harddegau yn mynd. Er enghraifft, tai bwyta bwyd cyflym.